بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dimanapun anda berada, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat pujian yang sangat agung, yaitu kalimat syukur. Alhamdulillahirabbil alamin, karena kita di pagi ini diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menggunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu, mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari Al-Quran, mengerti Al-Quran, mengerti makna kalimah demi kalimah, kemudian mengerti tentang maksud dan tafsirannya. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, insyaallah taala kita akan sambung mengerti Al-Quran pada pagi ini, yaitu surah Al-Lahab. Masih lagi dalam surah Al-Lahab. Sebab pada minggu sebelumnya surah ini belum dihabiskan lagi ya. Sorry. Mana tadi? Surah Al-Masad. Surah Al-Masad ya, surah Al-Masad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد وامرأته سيصلى نارا ذات لهب. Kita sampai pada ayat yang ketiga ya. Itu hari kita berhenti kepada ayat yang ketiga, yaitu sayasla naran dzata lahab. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bersama, bahwasanya surah Al-Masad ini merupakan surah yang turun ketika permulaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah. Jadi secara khususnya ayat ini diturunkan kepada Abu Lahab,
di mana Abu Lahab ini mencela baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena beliau telah mengumpulkan orang-orang kafir Quraisy, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak mereka untuk beriman kepada Allah Azza wa Jal sebagai Tuhan yang diibadahi dengan benar. Akan tetapi Abu Lahab menjawab, "Tabballaka ya Muhammad, hada jama'tana, alihada jama'tana." Kurang ajar, celaka wahai kamu Muhammad, adakah karena ini kamu mengumpulkan kita di tempat ini? Kemudian turunlah surah ini, Tabbat yada abi lahab wa tab. Ini sebagai balasan Allah Subhanahu wa taala kepada Abu Lahab karena dia telah mencaci, menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seringkali mengganggu dan menyakiti baginda ketika berdakwah. Jadi pada ayat yang pertama, Tabbat yada abi lahab wa tab, kedua tangan Abu Lahab itu celaka dan dia akan binasa. Ma'auna anhu maluhu wa ma kasab. Apa yang harta dia dan apa yang dia usahakan tidak akan pernah memberikan manfaat ataupun berguna kepadanya. Kemudian pada ayat yang ketiga, sayasla naran dzata lahab. Kelak dia akan memasuki neraka. Sayasla. Ya, sayasla di sini merupakan fi'il mudhari. Ya, merupakan fi'il mudhari. Sayasla. Dia akan masuk ataupun kelak dia akan masuk. Apabila fi'il mudhari dimasuki oleh sini bermakna akan ataupun kelak. Ya. Yasla dia akan masuk. Apabila dimasuki oleh sin maka dia bermakna kelak. Sayasla naran. Kelak dia akan memasuki neraka. Naron di sini makna dia adalah neraka. Ini bukan hanya api biasa, api di dunia, tetapi api di akhirat. Api di yaumil qiyamah. Zata lahabin. Apa makna zata lahabin? Yang bergejolak. Zata yang lahabin bergejolak. Lahab ni makna dia adalah bergejolak. Jadi api itu, api neraka. Jahannam yang disiapkan kepada siapa ni? Kepada Abu Lahab itu sangat bergejolak sekali. Jadi perkataan lahab ini makna dia bergejolak ataupun bersinar. Bersinar. Jadi Abu Lahab dia nama aslinya adalah Abdul Uzza. Ya. Nama asal kepada Abu Lahab ni dia Abdul Uzza. Jadi dia digelari Abu Lahab sebab wajah dia bercahaya. Dia adalah seorang yang tampan. Cuman kelemahannya dia adalah orang yang durhaka, orang yang kafir kepada Allah. Walaupun dia diberikan wajah yang tampan, yang bercahaya, tetapi dia kafir kepada Allah Azza wa Jal. Jadi pada ayat yang ketiga ini, sayasla naran dzata lahab. Terjemahan secara maknawi, kelak dia akan masuk ke dalam api neraka yang bergelora ataupun bergejolak. Bergelora, dzata lahabin. Jadi maksud ayat yang ketiga ini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang setimpal kepada Abu Lahab, yaitu balasan dia adalah api neraka. Dan ini jelas. Ini sudah 100% bahwa Abu Lahab nanti pasti akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Jadi surah ini juga menjelaskan tentang kemu'jizatan Al-Quran. Ya, bahwasanya Al-Quran itu kemu'jizatan Al-Quran, ya. Jadi Al-Quran di sini menjelaskan dengan pasti bahwa Abu Lahab nanti akan memasuki neraka. Ini tempat yang akan dihuni oleh Abu Lahab. Ya. Jadi selain daripada itu, ayat ini juga menjadi mukjizat, menjelaskan tentang kemu'jizatan Al-Quran. Tiada yang tahu ya sebenarnya bahwasanya Abu Lahab itu akan memasuki surga. Tetapi karena Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan informasi melalui Al-Quran, maka ini adalah hal yang pasti, tidak diragui lagi tentang nasib Abu Lahab nanti di yaumil qiyamah yang akan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Memang kenyataannya Abu Lahab ini dia tidak pernah mau beriman kepada
Allah Subhanahu wa taala dan tidak mau mengakui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai nabiullah. Yasla naran dzata lahab. Kemudiannya pada ayat yang keempat, wa mara'atuhu hammalatal hatab. Wa mara'atuhu, demikian juga istrinya. Imra'atu ni asal dia maknanya adalah perempuan. Ya. Makna dia imra'atu ni adalah perempuan. Jadi perempuan itu umum. Akan tetapi imra'atun yang disebutkan dalam ayat ini menunjukkan istri Abu Lahab. Jadi yang dimaksud wa mar'atuhu perempuannya. Ya, perempuannya. Yang dimaksud perempuan di sini adalah istrinya Abu Lahab. Jadi imra'atu di sini dimudhafkan kepada isim dhamir hu. Ni. Ini adalah isim dhamir yang merujuk kepada Lahab, kepada Abu Lahab. Merujuk ke sini ya. Wa mar'atuhu dan istrinya istri Abu Lahab dan demikian juga istri Abu Lahab hammalatal hatab sebagai pembawa kayu bakar. Hammalatal hatab sebagai pembawa kayu bakar. Hammala di sini makna dia adalah pembawa. Pembawa. Dari perkataan hamilah. Hamilah yahmiluh. Hamilah dia telah membawa ataupun memikul. Ya. Hammalatal hatab. Al-hatab makna dia adalah kayu. Kayu pembakar. Ya. Ataupun kayu pembakar. Jadi di sini tidak hanya jadi maksud dia wa mar'atuhu hammalatal hatab. Demikian juga istri Abu Lahab. Pembawa kayu sebagai pembawa kayu bakar. Baik. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya istri Abu Lahab yang bernama Arwa yang dijuluki dengan Ummu Jamil. Ya, Ummu Jamil. Yang dijuluki dengan Ummu Jamil. Ya, nama asalnya dia adalah Arwa. Ya, Arwa. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya istri Abu Lahab ini juga mendukung terhadap Abu Lahab di dalam menghalangi dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kedua orang ini antara suami dan istri, Abu Lahab dan Arwa, ini merupakan dua pasangan. Ya, ini merupakan dua pasangan yang sangat membenci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Arwa ini sering meletakkan kayu yang berduri di waktu malam. Ini tujuannya agar duri tersebut dipijak oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sering menyakiti, sering mencaci, sering menyebar fitnah tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kelakuan ataupun perbuatan istri Abu Lahab. Sebagaimana sering disebutkan dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu taala, ya. Mari kita tengok hammalatal hatab. Hammalatal hatab sebagaimana disebutkan daripada Mujahid, Ikrimah, Al-Hasan, Qatadah, Al-Thawri, Al-Sudi, maksud hammalatal hatab kanat tamshi bin namimah. Hammalatul hatab ni salah satu tafsiran dia. Sebagai salah satu tafsiran dia, hammalatul hatab ni maksud dia adalah bahawa Arwa ni isteri Abu Lahab ketika dia masih hidup kanat tamshi bin namimah, iaitu dia sering menyebarkan fitnah, mengadu domba. Ya, mengadu domba. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dibuatkan fitnah. Ya, dibuatkan gosip bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti ini. Tukang sihir apalah dan sebagainya. Jadi baginda Nabi itu dihasut supaya orang-orang kafir Quraisy itu membenci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini salah satu tafsiran. Tamshi bin namimah. Ya, karena tamshi bin namimah. Kemudian pada tafsiran yang lain disebutkan bahawa
wa mar'atuhu hammalatal hatab. Ulama juga menafsirkan yang dimaksud pada ayat yang keempat ini bahawa istri Abu Lahab nanti ini ketika dia disiksa di dalam neraka jahanam, dia akan membawa kayu, ya, dia akan membawa kayu untuk dia membawa kayu di mana kayu itu sebagai sebagai siksaan untuk Abu Lahab. Jadi istri Abu Lahab ini dia juga ikut menyiksa Abu Lahab nanti. Salah satu tafsiran seperti itu. Nah, coba kita tengok lagi tafsiran dia. Wa mar'atuhu hammalatal hatab, pada tafsiran yang lain. Wa mar'atuhu hammalatal hatab. Sebentar ya. Baik. Wa mar'atuhu hammalatal hatab. Jadi sebagaimana disebutkan bahwa sebagian ulama berpendapat, ya, Ummu Jamil ni, arwah ni dia membawa kayu bakar. Ya. Dan duri-duri lalu diletakkannya di jalan-jalan Nabi pada malam hari agar Nabi menginjak duri-duri itu. Ini salah satu tafsiran dia. Ini sebagaimana yang sudah disebutkan tadi, ya. Ini sudah disebutkan tadi. Kemudiannya lagi. Malatal hatab. Okey. Jadi pada intinya arwah ni, istri Abu Lahab ni, nanti dia akan disiksa di neraka jahanam dan dia juga akan membawa kayu sebagai siksaan yang akan diberikan kepada Abu Lahab. Kemudian pada ayat berikutnya, fi jidha hablum mim masad. Fi jidha, apa makna jidi di sini? Jidun itu makna dia adalah leher. Fi jidha, di lehernya. Jidin di sini makna dia adalah leher. Sedangkan ha di sini merujuk kepada imra'atun. Merujuk kepada sini. Fi jidha, di lehernya. Yang dimaksud di lehernya di sini adalah di leher istri Abu Lahab, yaitu arwah, hablun mim masad, ada tali daripada sabut yang dipintal. Ya. Fi jidha hablun, ada tali, min masadin, daripada sabut yang dipintal. Hablun ni makna dia tali, ya. Sedangkan masad ini adalah sabut ataupun ikatan, ya. Sabut ataupun ikatan. Fi jidha hablun mim masad. Di lehernya terdapat tali yang terbuat daripada sabut yang dipintal. Baik. Tadi coba tadi kita pergi kepada ayat sebelumnya tadi, ya. Wa mar'atuhu hammalatal hatab. Ini saya sudah temukan tadi, saya tak dapat. Coba. Dalam tafsir Ibnu Katsir ini disebutkan tahmilul hatab fatulqi ala zawjiha liyazdad ala ma huwa fihi wa hiya muhayyi'atun lidzalika musta'iddatun lahu. Jadi ini maksud hammalatal hatab ni, bahwasanya arwah ni istri Abu Lahab, dia akan membawa kayu pembakar. Ya, maksudnya kayu di sini adalah kayu neraka, ya. Jadi di dalam neraka dia akan membawa kayu, fatulqi ala zawjiha, lalu kayu itu dilemparkan, diletakkan di atas suaminya, yaitu diletakkan di atas Abu Lahab. Apa tujuan dia? Liyazdad ala ma huwa fihi, supaya
siksaan tersebut lebih bertambah lagi, lebih dahsyat, lebih menyakitkan. Wa hiya muhayyatun lidzalika musta'iddatun lahu. Wal iyadu billahi ta'ala. Ini adalah siksaan yang akan diberikan kepada imra'atu Abi Lahab, yaitu kepada isteri Abu Lahab. Jadi kedua-dua orang ni, antara Abu Lahab dengan istrinya akan mendapatkan siksaan yang sangat pedih. Bahkan nanti istrinya ni akan membantu menyiksa Abu Lahab itu sendiri. Karena ketika mereka hidup di dunia, mereka bersekongkol, bekerja sama untuk menghalangi dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya itu, ya, fi jidha hablum mim masad. Ini tengok, fi jidha, di lehernya terdapat tali ataupun ikatan yang terbuat daripada sabut yang dipintal. Ini banyak tafsiran nih. Ayat yang kelima ini banyak tafsiran. Di antaranya sebagaimana yang disebutkan dalam beberapa tafsiran. Baik. Jadi di sini disebutkan bahwasanya siksaan kepada isteri Abu Lahab yang bernama Arwa ni, bahawa dia nanti akan dikalungkan, ya, akan dikalungkan di lehernya dengan kalung yang terbuat dari api neraka jahanam. Ya, yang terkalung dengan yang terbuat daripada api neraka jahanam. Jadi pada lehernya nanti akan dikalungkan. Entah itu daripada besi ke ataupun daripada tali ke. Yang terpenting ianya adalah bahawasanya siksaan isteri Abu Lahab ni, dia akan dikalungkan nanti di lehernya kalung yang terbuat daripada neraka jahanam. Syekh Utsaimin menjelaskan bahawa Ummu Jamil adalah wanita yang bernasab tinggi di kalangan orang-orang Quraisy. Yalah, sebab dia adalah isteri kepada Abu Lahab. Tentu dia juga memiliki nasab yang sangat agung, nasab yang sangat tinggi. Akan tetapi demi untuk menyakiti dan mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia pun pergi ke padang pasir untuk mencari kayu, sambil membawa tali yang ia kalungkan di lehernya untuk mengikat kayu-kayu tersebut untuk digunakan mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dulu ni Imra'ah ataupun Arwah, isteri kepada Abu Lahab ni, demi untuk menyiksa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia rela untuk pergi ke padang pasir mencari kayu yang berduri. Dan kayu tersebut diikatkan ke lehernya. Ya, diikatkan ke lehernya. Ini tujuannya apa? Mencari kayu untuk menyiksa ataupun mengganggu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya di sini disebutkan fi jidha hablun mim masad. Ya, fi jidha hablum mim masad. Kemudian ada tafsiran lagi, fi jidha hablum mim masad ni. Disebutkan bahwasanya Ummu Jamil mempunyai kalung, sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir ni. Qala Sa'id bin Al-Musayyab, kanat laha qiladatun fakhiratun. Bahawa Arwah ni dia mempunyai kalung ataupun rantai lah. Kalau sekarang adalah rantai, ya. Rantai yang sangat cantik, ya, yang sangat bagus, yang sangat mahal. Faqalat, kemudian Arwah berkata, la anfiqannaha fi adawati Muhammad. Aku akan nafkahkan, aku akan jual rantai itu ataupun kalung itu untuk memusuhi dakwah Muhammad. Dia kata kata Arwah. Makanya ini disebutkan fi jidha hablum mim masad. Sebagai balasannya bagi dia, karena dia sudah menafkahkan kalungnya ataupun rantainya itu untuk menyiksa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam,
konsekuensinya sebagai balasan bagi dia, maka Allah membalasnya dengan memberikan untuknya kalung ataupun rantai yang terbuat daripada api neraka Jahannam. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menyiksanya dengan itu. Ini boleh kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu taala. Jadi fa'aqabaha Allah biha hablan fi jidha min masadin nar. Kemudian Allah menggantinya ya dengan tali di lehernya yang terbuat daripada sabut neraka. Wal iyadu billahi ta'ala. Ini balasan bagi dua pasangan sejoli yang sering menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam berdakwah. Nah, okay, baik. Habis ya surah Al-Masad ataupun surah Al-Lahab. Kita terus pergi kepada surah Al-Ikhlas. Al-Ikhlas merupakan surah yang ke-112. Dan ayat ini merupakan surah Makkiyah. Terdiri daripada 4 ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Baik. Surah ini, surah Al-Ikhlas ini, dia menjelaskan tentang memurnikan tauhid. Memurnikan tauhid ya. Memurnikan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang Maha Esa. Tuhan yang tunggal. Tuhan yang tidak boleh dipersekutukan oleh dengan sesembahan-sesembahan yang lain. Ini kandungan surah Al-Ikhlas. Memurnikan ya, memurnikan keesaan Allah. Jadi Al-Ikhlas, kenapa di sini disebut surah Al-Ikhlas? Padahal di dalam ayat ini ataupun di dalam surah ini tidak ada satu pun yang menunjukkan ataupun yang langsung mengatakan perkataan ikhlas. Jadi penamaan ini ya diambil daripada kandungan surah ini. Di mana kandungan surah ini menjelaskan tentang keesaan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Yaitu yang Maha Esa, yang Maha diperlukan, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kemudian tidak ada tandingan yang sama dengannya. Ini makanya disebut surah Al-Ikhlas. Perkataan Al-Ikhlas itu sendiri diambil daripada akhlasa. Akhlasa yukhlisu. Akhlasa dia memurnikan. Yukhlisu dia sedang memurnikan. Ikhlasun ataupun ikhlason, pemurnian. Jadi surah ini menjelaskan tentang pemurnian keesaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi merupakan surah yang sangat agung, bahkan disebutkan dalam salah satu hadis bahwa surah ini menyamai dengan sepertiga Al-Quran. Ini kalau kita sebut ataupun bacakan hadis-hadis yang menjelaskan tentang keutamaan surah Al-Quran ini begitu banyak. Dan anda tak perlu sebutkan di sini ya, antum boleh cari nanti tentang keutamaan surah Al-Ikhlas. Bahkan ada seorang sahabat yang sangat mencintai surah Ikhlas ini. Setiap dia solat, dia mengawali surah Al-Ikhlas, lalu mengakhiri surah Al-Ikhlas. Setiap pada rakaat dia baca surah ni, dia sebelum membaca surah lain, dia mengawali surah Al-Ikhlas. Kemudian dia mengakhiri dengan surah Al-Ikhlas. Dari saking cintanya terhadap surah Al-Ikhlas. Maka dia, oleh sahabat-sahabat yang lain ni, seorang sahabat ni, maka dia oleh sahabat-sahabat yang lain ni, dia kurang begitu disukai. Karena setiap dia solat, dia selalu mengawali surah dengan surah Al-Ikhlas, mengakhiri surah Al-Ikhlas,
Kemudian perbuatan ini dilaporkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diberitahukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa ada seorang sahabat yang apabila dia menjadi imam dalam solatnya dia mengawali dengan surah Al-Ikhlas dan mengakhiri dengan surah Al-Ikhlas. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada orang tersebut, "Kenapa engkau berbuat demikian?" Jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada dia, "Kenapa kamu berbuat demikian?" Baca surah Al-Ikhlas, sering-sering mengulang-ulang surah Al-Ikhlas. Apa kata dia? Karena surah Al-Ikhlas ini dia menjelaskan tentang sifat-sifat Allah. Nah, maka apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau begitu, Allah Subhanahu wa taala juga mencintai kamu karena kamu telah mencintai surah Al-Ikhlas ini. Lebih kurang seperti itulah. Lebih kurang seperti itu pemahaman dia, maksud dia. Coba nih. Disebutkan lagi nih. Coba nih. Disebutkan tentang keutamaan dia. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi aya'jizukum ahadukum an yaqra'a thuluth al-Qur'an fi laylatin فشق ذلك عليهم وقالوا أينا يطيق ذلك يا رسول الله فقال الله الواحد الصمد ثلث القرآن. Ya Mas'ud daripada Abu Sa'id dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabatnya, adakah salah seorang daripada kalian tidak mampu untuk membaca sepertiga Al-Quran dalam satu malam? Di baginda Nabi ini dia bertanya kepada sahabat, adakah tak salah satu di antara kalian ini yang tidak mampu untuk membaca sepertiga Al-Quran dalam satu malam? Maka hal ini memberatkan mereka. Dan mereka bertanya, siapakah di antara kami yang mampu wahai Rasulullah? Siapa di antara kami ini yang mampu membaca sepertiga Al-Quran dalam satu malam ya Rasulullah? Macam tak ada ya Rasulullah. Lalu Rasulullah SAW pun bersabda, Allahul Wahidus Samad adalah sepertiga Al-Quran. Maksud dia adalah Allahul Wahidus Samad ini maksud dia adalah surah Al-Ikhlas. Jadi manakala surah Al-Ikhlas ini dibaca dalam solat malam, maka dia menyamai, lebih kurangnya menyamai, seakan-akan dia membaca sepertiga Al-Quran macam tu. Jadi bagi kita ya, yang malas bangun malam, bolehlah kita paksakan diri kita untuk bangun malam. Kalau kita malas untuk tak semangat untuk membaca surah-surah yang panjang ataupun surah mufassal yang agak panjang, kita boleh baca surah Al-Ikhlas. InsyaAllah keutamaan dia menyamai sepertiga Al-Quran. Ini hadis sahih. Hadis riwayat Imam Bukhari, hadis yang ke-5015. Bahkan sebagaimana yang disebutkan tadi, ya, ini yang disebutkan tadi ya. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada orang yang sering membaca surah Al-Ikhlas dalam salatnya, akhbiruhu annallaha yuhibbuhu. Beritahulah kepada dia bahwa Allah Taala juga mencintainya. Tapi biasanya kita baca surah Al-Ikhlas ini biasanya karena dia pendek. Jadi kalau biasanya kita kenapa sering ketika kita solat sering membaca surah Al-Ikhlas? Karena ianya pendek. Mau cepat-cepat kan. Mau cepat-cepat pergi, mau cepat-cepat kerja. Jadi dibacalah surah ini. Baik. Daripada segi asbabun nuzul. Sebab-sebab diturunkannya surah Al-Ikhlas. Ya. Sebab-sebab diturunkannya Al-Ikhlas sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Ubay bin Ka'ab. Annal musyrikin qalu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, unsub lana rabbak." Dahulu ni orang-orang musyrikin mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka berkata,
Mereka berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, unsub lana rabbak." Wahai Muhammad, coba sebutkan nasab-nasab Tuhanmu sekarang. Jika Tuhanmu itu memang agung, memang benar, memang dia yang patut ataupun pantas diibadahi, sekarang sebutkan nasab Tuhanmu itu kepada kami. Ini permintaan orang-orang musyrikin. Fa'anzalallahu qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka turunlah ayat ini. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi kita tengok. Yang pertama, qul huwallahu ahad. Qul katakanlah. Qul di sini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qul katakanlah wahai Muhammad. Qul adalah fi'il amar, kata suruhan daripada fi'il madhi qala. Fi'il mudhari' dia yaqulu. Qala yaqulu. Fi'il amar dia qul. Qala dia telah berkata, yaqulu dia sedang ataupun akan berkata, qul berkatalah ataupun katakanlah. Qul huwallahu ahad. Katakanlah wahai Muhammad, huwallahu ahad. Dialah Allah yang Maha Esa. Huwa dia, Allahu Allah, ahadun yang Maha Esa. Ahadun yang Maha Esa ataupun tunggal. Ini perlu diperhatikan ya. Ahadun ini merupakan salah satu daripada Asmaul Husna. Itu nama-nama Allah yang agung, yang baik, yang indah. Ahadun, Al-Ahad. Makanya disebutkan dalam salah satu hadis bahwa ada seorang sahabat dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahu alladhi la ilaha illa antal ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi ada seorang sahabat dia berdoa yang di dalamnya dia menyebut nama Allah. Yang pertama tadi yang disebut Al-Ahad. Yang kedua As-Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Doa seorang sahabat ini didengar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih kurang maksudnya seperti ini. Tidaklah seorang yang apabila dia berdoa kepada Allah dengan menyebutkan Asmaul Husna, maka apabila dia meminta, maka dia akan diberikan. Apabila dia berdoa, maka doanya akan dikabulkan. Jadi sering-seringlah kita apabila kita berdoa dalam solat malam kita, ataupun pada waktu-waktu yang mustajab, di antara dua azan, ataupun ketika turunnya hujan, ataupun sepertiga malam, dan sebagainya, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan Asmaul Husna tadi. Seperti mana yang dibaca sahabat, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahu alladhi la ilaha illa antal ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nanti boleh ditengok dalam Al-Quran lah. Boleh apa? Boleh ketik, boleh type. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu. Nanti keluar semua tu doa-doa tu. Antum boleh baca ni. Dan pahami dulu artinya ya, ataupun terjemahan dia. Qul huwallahu ahad. Jadi di sini ini maknanya sudah jelas. Insyaallah kita sudah tahu semua. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini dengan jelas menyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Esa. Maha Esa dalam rububiyah. Maha Esa dalam uluhiyah. Maha Esa dalam asma wa sifat. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu Maha Esa dalam rububiyah, dalam menciptakan semesta alam. Hanyalah Allah yang menciptakan semesta alam
tidak ada pembantu baginya, tidak ada yang menolong Allah. Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai kaki tangan. Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai prajurit, bawahan, penolong dan sebagainya. Jadi Allah Maha Esa di dalam rububiyah. Di dalam menciptakan, mengatur, memiliki, menguasai seluruh alam. Ini yang pertama. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala Maha Esa, Maha Satu. Ya, di dalam zat yang diibadahi. Maksudnya bahwasanya hanyalah Allah Subhanahu wa taala yang diibadahi dengan benar. Bahwasanya hanyalah Allah Subhanahu wa taala yang apabila manusia berdoa kepadanya, hanya meminta kepada Allah, meminta perlindungan, meminta pertolongan, beribadah, berzikir, salat hanya kepada Allah. Ini Maha Esa di dalam uluhiyah. Kemudian Maha Esa di dalam asma wa sifat. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Esa di dalam nama-nama dan juga sifat-sifatnya. Tidak ada seorang pun yang menyamai dengan sifat-sifat Allah. Tidak ada. Jadi Allah Subhanahu wa taala Maha Esa di dalam rububiyah, uluhiyah dan asma wa sifat, dan bahkan Maha Esa di dalam segala-galanya. Sudah jelas. Yang kedua, Allahus Samad. Allahus Samad. Allahus Samad. Apa makna Allahus Samad? As-Samad ini merupakan salah satu daripada Asmaul Husna juga. As-Samad. Makanya tadi disebutkan ketika sahabat berdoa dia mengatakan bi anni asyhadu annaka antallahu alladhi la ilaha illa antal ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad. Apa yang dimaksud As-Samad? Allah tempat meminta segala sesuatu. As-Samadu ni tempat meminta ataupun menggantungkan segala sesuatu. Allah As-Samadu tempat meminta segala sesuatu. Ini banyak tafsiran ni tentang Allahus Samad. Mari kita tengok dalam pelbagai tafsiran apa yang dimaksud dengan Allahus Samad. Baik. Ya, sebagaimana diriwayatkan daripada beberapa ataupun para ulama salaf, di antaranya mereka ada yang berkata, apa yang dimaksud Allahus Samad ni? Bahwasanya Allah adalah tempat meminta segala sesuatu. Jadi terlebih dahulu kita pahami As-Samad ni apa? Dalam tafsir Al-Qurtubi ini disebutkan, As-Samad ni maksud dia al-mustawni an kulli ahadin wal muhtaju ilaihi kullu ahadin. Yang bermaksud yang tidak memerlukan kepada segala sesuatu. Ini maksud Samad. Jadi Allah itu tidak memerlukan kepada apapun, kepada siapapun selain Allah Subhanahu wa taala. Tidak memerlukan. Okey? Dan yang segala sesuatu memerlukannya. Sedangkan ataupun manakala selain daripada Allah Subhanahu wa taala, semua makhluk yang berada di semesta alam ni semuanya memerlukan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksud dengan As-Samad, yaitu tidak memerlukan kepada selain Allah, sedangkan selain Allah memerlukan kepadanya. Nah, sebagaimana disebutkan dalam ayat, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Bahwasanya kalian itu adalah orang-orang yang memerlukan kepada pertolongan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, makna dia adalah alladzi laisa biajwasah wa la ya'kulu wa la yashrab. Ini dalam tafsir At-Tabari. Yang dimaksud As-Samad adalah yang tidak ada rongga. Tidak ada rongga dan tidak makan dan tidak minum. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai rongga untuk makan dan minum. Kemudian tafsiran yang ketiga, yaitu yang sempurna dalam segala sifat dan
yang mulia. Ini tafsiran yang ketiga. Yang sempurna dalam segala sifat dan mulia. Ibnu Abbas berkata, As-sayyidul ladhi qad kamula fi su'datihi. والشريف الذي قد كمل في شرفه والعظيم الذي قد عظم في عظمته والحليم الذي قد كمل في حلمه والغني الذي قد كمل في غناه والجبار الذي قد كمل في جبروته والعالم الذي قد كمل في علمه والحكيم الذي قد كمل في حكمته وهو الذي قد كمل في أنواع الشرف والسعدة وهو الله سبحانه هذه صفته لا تنبغي إلا له. Yang dimaksud As-Samad ni As-Sayyid, pemimpin yang sempurna dalam kemimpinannya, As-Syarif yang maha mulia yang sempurna dalam kemuliaannya, Al-Azim yang maha agung yang sempurna dalam keagungannya, Al-Halim yang maha santun dan sempurna dalam kesantunannya, Al-Ghani yang maha kaya yang sempurna dalam kekayaannya, Al-Jabbar yang maha kuasa yang sempurna dalam kekuasaannya, Al-Alim yang maha berilmu yang sempurna dalam ilmunya, Al-Hakim yang maha bijak yang sempurna dalam kebijaksanaannya, dan dialah yang sempurna dalam pelbagai macam kemuliaan dan kepemimpinan. Dialah Allah yang demikianlah sifatnya, tidak boleh kecuali hanya untuknya. Masya Allah. Jadi tafsiran yang ketiga ini tafsiran yang sangat luas. Memilih beberapa nama yang lain seperti Al-Azim, Al-Halim, Al-Ghani, Al-Hakim masuk di dalam sifat ini dalam As-Samad. Kemudiannya tafsiran yang keempat ada lagi. Ini sebenarnya banyak tafsirannya. Alladhi yaf'alu ma yasha' wa yahkumu ma yurid, yaitu yang melakukan apa yang ia kehendaki dan menetapkan apa yang ia kehendaki. Ini yang boleh tengok dalam tafsir Al-Qurtubi. Jadi As-Samad ni makna dia banyak sebenarnya. Cuma As-Samad ni yang lebih kuat, yang ulama banyak menafsirkannya adalah tempat memohonkan sesuatu, tempat meminta segala sesuatu. As-Samad. Jadi segala sesuatu selain daripada Allah, maksudnya makhluknya, itu menggantungkan hajat-hajat mereka ataupun keperluan-keperluan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini nama ini sangat pantas, sangat sesuai sekali jika kita sebutkan dalam doa-doa kita. Apabila kita memerlukan sesuatu, memerlukan pertolongan, memerlukan rezeki dan sebagainya, kita sebut As-Samad. Ya Allah, Ya Samad. Ataupun kita berdoa dengan doa sahabat tadi. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahu alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini banyak dibaca ni. InsyaAllah doa kita akan dikabulkan. Lam yalid wa lam yulad. Okey. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid yang tidak beranak. Kalau dalam tafsir, dalam terjemahan ini diterjemahkan lam yalid, Allah yang tidak mempunyai anak, walam yulad, dan tidak pula diperanakkan. Lam yalid ni makna dia tidak beranak ataupun tidak mempunyai anak. Yalid di sini merupakan fi'il mudhari daripada walada yalidu. Walada dia melahirkan. Yalidu dia sedang ataupun akan melahirkan. Walada yalidu. Jadi mana asalnya adalah melahirkan. Yalad. Ya, melahirkan itu maksud dia adalah memperanakkan, ya. Beranak. Jadi di sini sifat Allah yang pertama adalah Ahad, yang kedua As-Samad, yang ketiga lam yalid, tidak beranak ataupun tidak mempunyai anak. Walam yulad, dan juga tidak diberanakkan. Jadi kalau walam yalid ini makna dia tidak beranak, ini fa'il madhi mabni fa'il. Fi'il mudhari mabni fa'il, sorry. Fi'il mudhari mabni fa'il. Fa'il dia mentakdir huwa yang merujuk kepada Allah.
Lam yalid, dia tidak beranak. Walam yulad, dan tidak diberanakkan. Kalau yulad ini bermakna tidak diberanakkan, tidak diperanakkan. Baik. Sebagaimana yang, jadi ayat ini sudah jelas, ya, sudah jelas menafikan diri Allah Subhanahu wa taala daripada mempunyai anak ataupun keturunan dan juga dia diperanakkan. Jadi ayat yang ketiga ini menafikan tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala maha suci daripada diperanakkan dan juga mempunyai anak ataupun keturunan. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya An-Nasara, orang-orang Nasrani, mereka itu mengatakan bahwasanya Nabi Isa alaihi salam adalah putra Allah. Ya, waqalatin Nasara dalam ayat waqalatil Yahud waqalatin Nasara al-Masih ibn Allah. Orang-orang Nasrani itu mengatakan ataupun menganggap bahwa Nabi Isa al-Masih itu adalah putra Allah. Sedangkan Yahudi, waqalatil Yahudu Uzairun ibn Allah. Sedangkan orang Yahudi menganggap ataupun mengatakan Uzair itu adalah putra Allah. Nah, jadi kedua golongan ini antara Nasara dengan Yahudi juga menganggap bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai anak. Sedangkan kaum musyrikin menganggap para malaikat adalah putri-putri Allah. Itu orang-orang musyrikin. Orang-orang yang menyekutukan Allah Azza wa Jalla. Maka ayat yang ketiga ini membantah pernyataan mereka. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai anak dan juga tidak dilahirkan, tidak diperanakkan. Bahkan dalam surah Az-Zukhruf ayat ke-81 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul 'abidin." Katakanlah wahai Muhammad, in kana lirrahmani walad, jika benar Tuhan yang Maha Pemurah itu mempunyai anak, fa ana awwalul 'abidin, maka akulah Muhammad orang yang mula-mula memuliakan anak itu. Dan ternyata Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai anak. Baik. Kemudian ayat yang keempat, walam yakul lahu kufuwan ahad. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada sesuatu yang setaraf dengannya. Walam yakun, dan tidak ada ahadun sesuatu, ya, ahadun sesuatu kufuwan lahu yang setaraf dengannya. Mari kita tengok ni. Sekarang kita ni pada surah Al-Ikhlas ini kita berjumpa dengan dua perkataan yang sama. Pada ayat yang pertama yaitu ahadun kan. Ahadun di sini ayat yang pertama makna dia adalah yang Maha Esa. Kemudian ayat yang keempat kita pula juga terjumpa dengan perkataan ahadun. Kan? Cuma makna ahadun di sini adalah sesuatu. Sesuatu. Jadi ini dua kalimat yang sama tetapi makna dia berbeza. Kenapa makna dia berbeza? Karena kandungan ayatnya tidak sama. Yang pertama ini menjelaskan tentang sifat Allah. Ahadun yang pertama ini menjelaskan tentang sifat Allah. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu adalah ahadun, yang Maha Esa, Maha Tunggal. Sedangkan pada ayat yang keempat ini menunjukkan sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala. Ya, menunjukkan sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi ahadun ini banyak artinya. Nah, kalau ditunjukkan kepada Allah, ahadun itu makna dia adalah yang Maha Esa. Kalau ditunjukkan kepada selain Allah, ahadun itu makna dia adalah sesuatu ataupun seseorang. Ahadun boleh bermakna sesuatu
ataupun seseorang. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat yang keempat ini? Dan tidak ada sesuatu pun yang setaraf ataupun yang sama ataupun yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Perkataan kufuwan di sini adalah setaraf. Mana dia adalah setaraf ataupun sama ataupun yang serupa. Jadi tidak ada yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dalam sifat ataupun nama. Tidak ada sesuatu pun daripada makhluknya yang menyerupai kekuasaan Allah, yang menyamai dengan kekuasaan Allah, yang setaraf dengan Allah. Tidak ada. Pasti Allah Subhanahu wa taala unggul ataupun melebihi, berada di atas mereka. Allah Subhanahu wa taala As-Sami'ul Basir. Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar. Al-Basir, yang Maha melihat. Manusia pun juga sama. Mendengar dan juga melihat. Tetapi mendengarnya ataupun melihatnya manusia dengan melihatnya Allah dan mendengarnya Allah itu tidak sama. Tidak sama. Mendengarnya Allah Subhanahu wa taala dan melihatnya tentu lebih hebat, lebih agung daripada mendengarnya makhluk. Makanya ini disebutkan walam yakul lahu kufuwan ahadun. Tidak ada kesamaan ataupun sesuatu yang setaraf dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dalam sifat, dalam perbuatan, kemudian dalam namanya. Sebagaimana disebutkan dalam ayat yang lain, laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Tidak ada sesuatu pun yang menyamai ataupun yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala, sama ada di langit dan di bumi. Itu merupakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Walam yakul lahu kufuwan ahadun. Baik. Dah habis. Kita sambung kepada surah Al-Falaq. Kita sudah sampai kepada Al-Mu'awwidhain, iaitu dua pelindung. Itu surah dua pelindung, Al-Mu'awwidhain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Nah, yang pertama perlu diketahui di sini, surah Al-Falaq sekaligus dengan surah An-Nas ini merupakan surah Madaniyah, yaitu surah yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah hijrah ke Madinah. Jadi setelah hijrah ke Madinah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diturunkan surah ini, yaitu surah Al-Falaq, berikut juga dengan surah An-Nas. Apa makna Al-Falaq? Al-Falaq makna dia adalah subuh. Ini menurut penafsiran yang paling kuat.
Sebenarnya al-falak ni makna dia banyak. Ya, makna dia banyak. Cuma yang paling kuat al-falak ni makna dia adalah subuh ataupun fajar. Subuh ataupun fajar ya. Yang pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman, baik. Antara surah Al-Falaq dan surah An-Nas ini, kedua surah ini disebut Al-Mu'awwidhain ataupun Al-Mu'awwidhatain. Al-Mu'awwidhain ya. Kalau dalam tafsir Ibnu Katsir ini disebut Al-Mu'awwidhatain. Al-Mu'awwidhatain. Ya. Al-Falaq dan An-Nas ini disebut Al-Mu'awwidhatain. Apa makna Al-Mu'awwidhatain? Yaitu dua surah pelindung. Ya, dua surah pelindung. Kenapa disebut demikian? Karena dua surah ini ya, menjelaskan tentang meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada pelbagai kejahatan makhluknya. Sama ada manusia ke, ataupun jin, ataupun kejahatan-kejahatan makhluk yang lain. Makanya di sini, pada ayat yang pertama, sama ada kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, ini dimulakan dengan kul a'udzu. Tengok ni. Kalau kita perhatikan, surah Al-Falaq ni dimulakan dengan kul a'udzu. Sama dengan surah An-Nas, dia dimulakan dengan kul a'udzu. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, a'udzu, aku berlindung. A'udzu, aku berlindung. Ini meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau di situ disebutkan meminta perlindungan, berarti ianya meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari pelbagai kejahatan seperti musibah, bencana, ataupun keburukan, sihir, dan sebagainya. Ya? Okey, ayat yang pertama. Mari kita mulakan. Kul, katakanlah wahai Muhammad. Ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzu, aku berlindung. A'udzu, aku berlindung. Perhatikan di sini a'udzu. A'udzu ini merupakan fi'il mudhari ya. Fi'il mudhari. A'udzu merupakan fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Huruf mudhari'ah di sini, huruf mudhari'nya di sini adalah hamzah. Kan? Hamzah. Kalau fi'il mudhari, huruf mudhari'nya hamzah, maka dia bermakna aku, bermakna mutakallim, orang yang berbicara. A'udzu, aku berlindung. Berlindung kepada siapa? Bi rabbil falaq. Kepada Tuhan yang menguasai subuh. Kalau dalam terjemahan, berlindung kepada Tuhan yang menguasai subuh. A'udzu birabbil falaq. A'udzu, aku berlindung birabbil falaq, kepada Tuhan yang menguasai subuh. Rabbi di sini tak perlu kita jelaskan lagi sebab ini sudah dijelaskan apa itu perkataan Rabb. Baik. Al-Falaq di sini ada beberapa tafsiran. Ya, tafsiran yang pertama yaitu makna dia adalah subuh. Perkataan Al-Falaq ya. Tafsiran Al-Falaq ni makna dia subuh. Sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Hafidh Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan bahawa bahwa subuh ini adalah, bahawa Al-Falaq ini adalah subuh. Ya. Dalil yang menunjukkannya dalam surah Al-An'am ayat yang ke-96. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Faliqul isbahi. Yang bermaksud Allah yang membuka subuh. Jadi mana faliqul isbah, ini ada perkataan faliq.
Faliqul isbah. Allah yang membuka subuh. Jadi perkataan al-falaq di sini ya, yaitu subuh. Kemudian ada pula yang mengatakan bahwa al-falaq ni makna dia adalah makhluk. Makna dia adalah makhluk. Jadi kalau diterjemahkan, katakanlah wahai Muhammad, a'udzu birabbil falak. Aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai makhluk. Ada yang mengatakan bahawa al-falak ni makna dia adalah penjara di neraka jahanam. Al-falak ni salah satu tafsiran dia penjara yang ada di dalam neraka jahanam. Ada yang pula mengatakan al-falak ni lembah. Ya, lembah yang ada di dalam neraka jahanam. Selain daripada itu ada yang mengatakan lagi al-falak makna dia sumur yang ada di dalam neraka jahanam. Ada juga yang mengartikannya pula al-falak ni rumah yang ada di neraka jahanam. Namun pendapat yang paling kuat al-falak ni makna dia adalah subuh. Ya, adalah subuh. Penjelasan ini boleh ditengok dalam tafsir Ibn Katsir dan juga tafsir At-Tabari dan juga dalam Al-Bukhari dalam sahihnya. Boleh boleh tengok di situlah tentang tafsiran yang sudah disebutkan tadi. Kemudian ayat yang kedua, min syarri ma khalaq. Min syarri ma daripada kejahatan. Ma khalaqa makhluknya. Ataupun min syarri ma khalaq daripada kejahatan sesuatu yang dia ciptakan. Kalau kita ikutkan dalam dalam terjemahan daripada kejahatan makhluk yang dia ciptakan. Ma di sini adalah ma isim mausul yang bermakna makhluk. Min syarri ma daripada kejahatan. Syarrun itu mana asalnya adalah keburukan. Ya, keburukan. Cuma di sini tafsiran dia mengikut tafsiran yang dimaksud syarr di sini adalah kejahatan. Min syarri ma daripada kejahatan makhluknya khalaqa yang dia ciptakan. Yang dia ciptakan. Khalaqa di sini adalah fi'il madhi. Nah, insyaallah kita akan sambung pada minggu hadapan. Suara saya tak begitu elok. Selebihnya apabila ada kekurangan, apabila ada kesalahan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni. Wallahu wa rasuluhu bari'an. Kita tutup dengan pembacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.